Duetto, Gustave Gaski. Le vol des astres d'or palpitait dans l'étoile que, pareil aux chasseurs, le soir tend par les cieux. Quand Lydia naquit, et son front radieux a ravi sa pâleur lumineuse aux étoiles. Le soleil dont la mer buvait encore le sang fit d'un baiser mourant la pourpre de sa bouche et l'ombre qui tombait de la roche farouche dans ses cheveux profonds prit son aile en passant. Des lunaires blancheurs dont s'éclaire la grève, son épaule a gardé l'éclat d'eau échangeant, tel, au seuil de la nuit, dans un rayon d'argent, la brune Lydia se dresse comme un rêve. Éparpillé du réseau de lumière, dont, pareil aux pêcheurs, le matin tend la mer, que le vent lointain gonfle d'un souffle amer, Marina fit flotter sa traînante crinière. De rayons envolés des horizons en feu, cherchant un coin d'azur leur corse éternelle, de leur scintillement emplir sa prunelle, dont un pleur de rosée attendrissait le bleu. Aux premières rougeurs dont le bois se colore, on vit ses joues en fleurs prendre un reflet vermeil, tel, aux portes du jour, les yeux pleins de soleil, la blonde Marina apparut avec l'aurore. Lydia leva son front vers la nuit pure, la mer hante d'Élise dans le frisson du soir, a meurtri le calice et fermé l'encensoir, baigna d'un long parfum sa noire chevelure. Quand Marina sourit au jour naissant encore, des roses le sourire a fêté sa venue, et leur haleine amie, en montant sous la nuit, des baisers odorants parmi ses cheveux d'or. Femme dont le soleil nimbe la tête blonde, femme dont l'ombre étreint le front blanc de son deuil, de la terre et des cieux doubles et charmant orgueil, où jumelles beauté rayonnent sur le monde.